Hrơi anai, hrơi năm, amăng hrơi Khua tal 10, 31. Ta hmư̆ sa črăn Luka pơhmư̆ brơi kơ Yêsu Kristô Khua črăn 16, mơ̆ng glông 9 truh pơ 15. Hăng Kâo laĭ kơ gih, yua bĕ prăk ƀu tơpă, đah mơ̆ ngă na, đah ngă gơyut gơyâo. Kiăng kơ lơ̆m gih lê̆, ƀing gơñu čơkă gih amăng anih hlŏng lar. Pŏh in anŏ đơ sat, amra in mơ̆n amăng anŏ lu. Pô tơblư̆ amăng anŏ đơ sat, amra tơblư̆ mơ̆n amăng anŏ lu. Anŭn tơdah gih ƀu in ôh amăng prăk kăk ƀu tơpă, hlơi mơ̆ amra jao brơi kơ gih anŏ sĭt biă? Hăng tơdah gih ƀu in ôh amăng anŏ arăng, hlơi mơ̆ amra brơi kơ gih anŏ ƀing gih pô? Ƀu hmâo ôh ha sa čô ding kơna dưi ngă na dua čô khua. Yua kơ ƀôdah ñu hil kơ pô anai hăng khăp kơ pô anŭn, ƀôdah ñu nộp hăng pô anai djik kơ pô anŭn. Gih ƀu dưi ôh ngă na Khua Yang Adai tŏm Mamôn. Ƀing pơčơlah ham kơ prăk hmư̆ laih djŏp tơlơi anŭn, hăng gơñu djik kơ Yêsu Khua, samơ̆ Ñu laĭ kơ gơñu: Gih pơƀuh gih pô tơpă ƀơi anăp mơnuih mơnam, samơ̆ Khua Yang Adai thâo krăn pran jua gih. Yua kơ tơlơi hơgĕt yôm prŏng kơ mơnuih jing hơƀak jăk ƀơi anăp Khua Adai. Anŭn yơh ơi adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Ñu laĭ amăng anai: Yua prăk ƀu tơpă kiăng kơ ngă gơyut gơyâo, anŭn kah amra čơkă tŭ lơ̆m hlơi luč, lơ̆m hlơi rơngiă. Anŭn jing Ñu laĭ ngă gơyut, sĭt kơ mĭn prăk kăk, kiăng kơ thâo pơyơr kơ ƀing ƀun rin, ƀing rin tơnap, kiăng thâo pơpha brơi kơ ƀing pô tơnap. Anŭn lơ̆m anŭn gih dih, lơ̆m ta pơpha brơi ƀing ƀun rin tơnap, jing Khua Ñu amra tŭ čơkă mă ta. Tui anŭn Ñu laĭ amăng anai Ñu ƀu brơi ta ngă na khua dua čô khua, prăk kăk ƀôdah Khua Yang Adai kơdŏ gơyut. Anŭn Ñu kiăng kơ ta yua prăk kăk, kiăng kơ ta thâo yua hiam, ƀu brơi prăk brơi ngă khua kơ ta. Anŭn Ñu kiăng kơ ƀing ta thâo hơdip tui tơlơi tơpă, hăng ngă bruă hiam, kiăng kơ hmâo yua kơ Khua Yang Adai. Ñu kiăng kơ amăng rĭm hrơi, kiăng kơ ta thâo pơmĭn kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ djŏp bruă ta ngă kiăng hmâo yua gah kơ Khua Yang Adai. Ñu ƀu brơi ôh prăk kăk hăng git gai pran jua ta, hăng ba ta amăng lê̆ amăng tơlơi hơdip soh sat, amăng lê̆ amăng apui kơtir. Anŭn Yêsu Khua Ñu mơ̆ laĭ kiăng kơ prăk kăk, kiăng kơ thâo pơpha kơ ƀing ƀun rin, kiăng kơ hơdip hiam, lơ̆m ta thâo djru ƀing rin tơnap, jing Khua Ñu amra pơpŭ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta amăng rĭm hrơi, kiăng kơ ta yua tơlơi tơpă hiam, Ñu ƀu brơi ta ngă tơlơi soh sat ôh. Anŭn kâo bơni Khua Yang Adai hăng kâo rơngai tui anŭn.